Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang barudak ibu di level 4? Bagaimana kabarnya anak-anak ibu di level 4? Mudia hidup di bumi daramang ya. Amin. Semoga kalian di rumah sehat-sehat. Amin. Tepang deui sareng Ibu Nita di semester 2 dina pangajaran Basa Sunda. Bertemu kembali dengan Ibu Nita di semester 2 pada pembelajaran Bahasa Sunda. Di semester 2, urang bade diajar pangajaran 5 dugi 8. Dina dinten ayeuna nu bade dipedar nyaeta pangajaran 5. Semangat barudak. Di semester 2, kita akan mempelajari bab 1 sampai 8. Pada hari ini, yang akan kita pelajari yaitu bab 5. Semangat anak-anak. Aya nu terang naon anu disebut pahlawan. Ada yang tahu tidak apa yang dimaksud dengan pahlawan? Jawabanana bisa rupa-rupa. Bisa wae hidup ngajawab pahlawan teh nu gugur di medan perang. Jawabannya bisa bermacam-macam. Bisa saja kalian menjawab pahlawan itu yang gugur di medan perang. Jadi biasanya teman-teman kalau mengingat pahlawan itu pasti yang disebutkan pahlawan-pahlawan di Indonesia yang sudah terkenal ya akan jasanya. Tapi di sini kita akan membahas pahlawan-pahlawan yang mungkin kalian baru mengetahuinya. Kita simak bersama-sama ya. Pahlawan teh anu ngaranna dipake ngaran jalan atawa wawangunan liana jeung sajabana. Nah, biasanya pahlawan itu atau mungkin teman-teman mengenal pahlawan, kenal sareng ngaran pahlawan teh pasti ninggal dina jalan. Dina jalan contohna di Subangnya, Jalan Otista. Nah, eta kan nami pahlawannya atau itu nama pahlawan. Jalan Otista. Terus ada lagi mungkin teman-teman mengenal di nama Bandara Udara atau di airport ya. Itu kan biasanya kalau bandara itu menggunakan nama-nama pahlawan. Jadi mungkin teman-teman mengenal pahlawan itu dari nama-nama yang digunakan terhadap jalan dan juga bangunan-bangunan lainnya. Contohnya, ieu aya Stadion Haji Agus Salim. Ieu Bandara Soekarno-Hatta Jakarta. Bandar Udara Halim Perdana Kusuma. Terus ya aya deui Jalan Jenderal Sudirman. Jalan Raden Dewi Sartika, Jalan Panglima Sudirman. Nah, biasanya mungkin teman-teman mengenal dari bangunan dan jalan ini ya. Kita simak selanjutnya. Sanyana anu disebut pahlawan teh bisa wae ukur golongan jalma biasa. Nah, biasanya sebetulnya yang disebut pahlawan itu bisa juga ya dari golongan orang biasa saja, bukan orang yang terkenal. Nah, dina pangajaran ayeuna urang medar perkara pahlawan. Dipidangkeunana dina wangun pupuh. Dalam pembelajaran sekarang, kita akan menjelaskan tentang pahlawan, ditampilkan dalam bentuk pupuh. Tak ieu judul pupuhna aya dina buku paket halaman 69 atawa kaca 68 nya. Ieu pupuhna pupuh Asmarandana, judulna Jasa Guru. Ku ibu bade dicobi ditembangkeun nya pupuhna. Urang kahutangan budi salila urang sakola tadina taya kanyaho terus menang pangajaran rupa-rupa piwulang jasa ibu bapa guru anu salawasna heman tugasna dina ngadidik
kan palinter muridna, dilakonan bari ridho, ibarungku rasanya henteu dibeda-beda, kabeh dibere piwuruk, contoh hade pikeun urang. Nah, jadi ieu Pupuh Asmarandana nyaritakeun jasa gurunya, nyaritakeun jasa guru kangge urang menceritakan jasa guru untuk kita ya, dari yang kita tidak tahu apa-apa sehingga kita menjadi tahu ya terhadap ilmu pengetahuan. Nah, itu Pupuh Asmarandana, cara menyanyikannya seperti itu ya. Hapunten ibu ge masih amatiran keneh. Urang lajeng wae ka slide selanjutnya. Hideuk tangtu apalin ibu atawa bapak guru sok disebut pahlawan tanda jasa. Tah ieu ibu gurunya, ieu bapak guru, ku ibu ditampilkeun duanana bilihna patukeur, mana bapak guru mana ibu guru. Karena mungkin teman-teman sudah lama ya belajar di rumah, hampir 1 tahun ya. Nah, biasanya pahlawan yang suka disebut pahlawan tanpa tanda jasa itu adalah ibu atau bapak guru ya. Sanyana dina lingkungan kahirupan urang loba anu disebut pahlawan atau bisa disebut pahlawan. Apan ari pahlawan teh teu salawasna kudu gugur di medan perang pikeun ngabela bangsa jeung nagara wae. Sebetulnya, dalam lingkungan kehidupan kita, banyak yang bisa disebut pahlawan. Kan pahlawan itu tidak selamanya harus gugur di medan perang untuk terus membela bangsa dan negara. Jadi teman-teman, pahlawan itu tidak hanya orang-orang yang gugur di medan perang saja ya. Jadi pahlawan teh sanes jalmi-jalmi anu gugur di medan perang wae. Tapi jalmi biasa oge tiasa disebut pahlawan. Saha wae cing. Yuk, urang tinggal salajengna. Tah ieu kuncina. Sakur jalma anu milampah pagawean tur hasilna matak jadi mangpaat pikeun sarerea. Eta ge sarua kudu disebut pahlawan. Jadi pahlawan itu setiap orang yang melakukan pekerjaan dan hasilnya menjadi manfaat untuk semua. Itu juga sama harus disebut pahlawan. Jadi kuncinya adalah orang-orang yang memberikan manfaat untuk semua ya. Jadi dari pekerjaannya, misalnya dia memberikan suatu manfaat. Nah, itu bisa ya disebut pahlawan. Jadi kuncinya yang baik dan bermanfaat dan pasti di jalan yang benar ya. Salajengna. Lamun kolot hideuk digawe di kantor, upamana sarta hasil pagaweanana mere mangpaat ka sarerea. Tah kolot hideuk saenyana pahlawan. Jika orang tua kalian bekerja di kantor, umpamanya, serta hasil pekerjaannya memberi manfaat untuk semua. Nah, orang tua kalian sebetulnya pahlawan. Puntennya seueur nu tipe. Nah, jadi teman-teman, kalau orang tua kalian nih bekerja di suatu kantor atau perusahaan ya. Nah, pekerjaannya itu memberikan manfaat untuk orang lain. Misalnya yang bekerja di Disduk ya, di Dinas Penduduk. Nah, itu kan kayak pembuatan KTP, terus pembuatan KK misalnya. Nah, itu kan bisa memberi manfaat ya untuk kita semua, membantu sehingga KTP dan KK tersebut bisa langsung dicetak gitu ya dan diberikan kepada orang yang sedang membutuhkan. Dan kita semua pasti mungkin teman-teman nanti ketika usia 17 tahun ya, itu harus sudah memiliki KTP atau kartu tanda penduduk. Berarti sekitar usia teman-teman ketika mau lulus SMA ya, atau sudah lulus SMA itu sudah masuk ke usia 17 tahun. Nah, jadi seperti itu teman-teman, ketika pekerjaannya memberi manfaat, jadi pami pagaweanana mere manfaat, nah itu bisa disebut pahlawan ya, walaupun
orang tersebut kategorinya adalah orang biasa. Kitu deui lamun kolot hidup nya ngurus kulawarga tepika bisa ngawujud kulawarga anu hade, eta oge sarua pahlawan. Begitupun jika orang tua kalian betul-betul mengurus keluarga sampai bisa terwujud keluarga yang baik, itu juga sama disebut pahlawan. Nah, jadi teman-teman, jika orang tua kalian bisa mengurus keluarga dengan baik, sampai bisa mewujudkan keluarga yang bisa jadi contoh ya untuk keluarga orang lain. Nah, itu bisa disebut pahlawan. Jadi misalnya nih, ibu nih ya, atau emak, abah gitu, bapak, mama di bumi, ngurusan hidup, ngurusan rai-rai gitu, dugikeun ka disakolakeun, dugi ka dilebetkeun les ngaos, tah eta teh disebutna teh pahlawannya tuh. Lajeng patani anu satia ngolah sawah atawa kebon sarta hasilna mere mangpaat ka sarerea eta kudu disebut pahlawan. Petani yang setia mengolah sawah atau kebun serta hasilnya memberi manfaat untuk semua itu harus disebut pahlawan. Jadi petani yang mengolah sawah atau petani yang mengolah kebun itu kan memberikan manfaat ya. Kita bisa membeli buah-buahannya, kita bisa mengonsumsi padinya yang sudah menjadi beras. Nah, itu sama ya pahlawan. Jika tidak ada petani, kita mau makan apa? Pamita aya petani, urang bade ngaemam naon? Moal mungkin ya urang jiga hayam ngaemaman puut badag misalnya teh. Mungkin ya sabab benten sato sareng jalmi gitu. Janten patani sareng patani sawah, patani kebon eta tiasa disebat pahlawan. Kitu deui pamayang anu ngalalauk di laut, pagawe pabrik atawa padagang kabeh oge pahlawan. Nah, jadi pamayang, pagawe pabrik, nah ieu nya pamayang teh hartosna nelayan, pagawe pabrik, pedagang, eta sami disebat pahlawan sabab nyical barang, menjual barang, tapi barang itu bermanfaat ya untuk kita. Contohnya nih pedagang jamu itu kan bisa barangnya itu atau minumannya kita minum dan bisa menyehatkan tubuh ya. Jadi seperti itu, pedagang-pedagang atau pekerja yang memberikan manfaat itu bisa disebut pahlawan. Lajeng pokona sakur jalma anu hirup jeung digawe dina jalan bener henteu ngarempak aturan tur hasil pagaweanana mere mangfaat ka sarerea eta teh pahlawan sok sanajan manehna teu meunang tanda jasa atawa pangkat. Jadi teman-teman, kuncinya pahlawan itu yang pertama tadi dia melakukan pekerjaan yang baik ya dan tidak ngarempak aturan. Naon ngarempak teh Bu? Ngarempak teh hartosna melanggar. Jadi orang itu tidak melanggar aturan. Nah, itu disebut pahlawan ya. Jadi kalau orang yang melanggar aturan harus dipertanyakan kepahlawanannya seperti itu. Jadi kuncinya yang tadi di awal itu dia berada di jalan yang benar ya. Jadi pekerjaannya itu pekerjaan yang baik. Terus pekerjaannya bisa memberikan manfaat untuk orang lain. Terus tidak merugikan orang lain dan tidak melanggar aturan. Seperti itu ya teman-teman. Nah, semangatnya aya tugasna kangge hidup di bumi. Tugasna nyaeta aya di kaca 70 hiji. Aya di kaca 70 hiji nyaeta di nomor hiji dugi ka 5. Ngadiskusikeun soal nomor hiji dugi ka 5. Mangga tiasa diskusi sareng rerencangan di bumi, sareng wargi di bumi, atanapi sareng sepuh atau orang tua di rumah ya.
level 4. Soleh dan solehah semangatnya. Tekeng hilap saat sholat ngadua mugia wabah corona ieu enggal-enggal leungitnya mugia Allah enggal-enggal ngangkat wabah corona ieu. Pasti hidup tos kangen ka sakola jajan di kantin pendak sareng rerencangan sareng pendak sareng ibu bapak gurunya kalebet sareng bunita. Panginten cekap sakitu wae materi ti ibu kangge dinten ayeuna teu kenging hilapnya tugasna dikerjakeun. Mangga bade di kertas, bade di buku tulis mangga. Panginten cekap sakitu pangajaran ti ibu kangge dinten ayeuna. Hatur nuhun parantos nonton video ti ibu. Hapunten nya seueur kecap-kecap anu typo. Hapunten. Hatur nuhun sakali deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.